Hello, good morning. Good morning to ngin thangka tabuk ke baji to khain 10টা baji tongkha tax video start khai jabu. Sit phera ba ko bai res khai ta video khaikya morning khaimalia dati ba simalia nagai nana tauk tam khai tong ai nana thunuga nong na tam khai tong. Ta khai tong sana ha? Tam khle sak songa nana ai ko sak song jong. Chan burkha bulia kho ni kana na hade de ko mai ko mo bai siti prasar ak sang ngai theki musalai ho ho mai che ora tabuk chuan bor buljang nai kudung ko tiklai tong kha taba ang nong na puno kana ani ang sit phera mani bahai ga no bar seruk phai tong mar kheno pa nai dumi sit phera mani sit phera oi lengka pile bang thaya hana kisa dut buko mijak bula sit phera mani nai tong de no puno kana ko sit phera ba kya mongki yang side ni mongki kacham mia ni ibor hongki uskang rong ni mongki kmo wang ni ke mo tiak tabuk phera bai ko tui siklai tong ko tui ke ko oro no sinno kon dapat mesin tongo aja kana phera mani dapat mesin phera mani mara chokoti thui jong na di ko mo kchini no omong ke nok katal tang tong mani tabuk tang ma balu khai pa no obu ja ko tesi katal mane spaya ko on bagai ikan mukhiting bari phaijak tau khan mukhiting bari bahai ani ya mane sini ta sung kai mani iko nok no funugan iko chini faro kana na song nok kacham mo haing tha kata dai thimen pore mo kothor klai tin bai tin da kisik thamang ya yang ke tabuk mulai bari banda kopi gajor tomato phantok to star baya khoi ko mulai rok na di masen asek ko mo banda kopi no bahai banda kopi no maki kai tak pocho se buthai sing ya ko mane ke ban khai ko ta sti ko tok ra habi dong ke tok ra habi dong ke tok ko ma yang ma tok iko yang ka mami song nok rok yang tang turung tam khai tong sei tang tong yang haloi tong dai song rok mung no ka yang ka ma song nok ta tam sa chi di prasarong ni tomung bahai ta heta sakiri bekri kei ba ya samung tangai macane mukiting kai macane sal pasale paisana ni no ko thangi phunungan mukiting bari bhai taw no sana jang di prasar ne jingda mo ha nyo je sam maya sam hingi nong sam rok tuk tak la nyo tong jawa ke ta khaton sa rabat kisem se tongo rabat banyor nok nu khunak chalok tong jabai ajota na sung ba ta po sa por nang thung de kanung thung abon joto na ta rabat tin video rabai te sha video te sha blog ma lai fina han hai hambai